Bismillahir Rahmanir Rahim. Jenosaidor 15 nomboror hissá, jenosaid part 15, 10 stages of genocide ottún aijja óilde 8 nombor stage. 8 nombor stage or mazé óilde persecution, persecution. Yiánor akérottún English ó fori fúnaiyum, kiyólla yián beci zoruri. Yá ziín aijja 8 lombor, yar bade 9 lombor, yar bade 10 lombor. Classification ottún loti ekkánottún ekkán dóro, ekkánottún ekkán dóro, engori gori aiyér to. Persecution mani óilde zulum, zulum. Jenosaidor stage ókkolor bútottún, torika ókkolor bútottún ek torika óilde zulum gorón. Zulum o setom en no hoó né yá, zulum. Hoóde persecution or analysis óilde ki, mozlum ókkolore basi basi ar alok gorí feli, mozlum ókkolore basi basi alok gorí fele, alok gorí fele, ítarar ki loiyóre alok goré hoilé, ítarar national, ítarar mani racial, koumi, nosli, mani national, ethnical, racial, inor identity, inor foriso, inor mani foriso loi, inor identity loiyóre ítarare ki gorí fele, mani ítarar koumi, ítarar nosli, ítarar ei hándani, in alok ónor zoriya ítarare ki gorí fele, alok gorí fele. Basi basi yóre, masalan, Mogottún aró Musolman, dormo hísafe alok, koum hísafe alok, nosol hísafe alok, etolla ítarare basi basi Mogor elakattún ók, ze honó zagattún ók, basi basi loiyóre ki gorí fele, alok gorí raké. Zendilla niki Hitleror manúic ókkole, government e Yohudi ókkolore zendilla niki alok gorí gorí yóre, basi basi loiyóre honó ekkán alok zagar mazé loi zaiyóre rakíto. Musolman ókkolore no goré niya, ekké fom mazé mani endilla Musolman ókkolore alok gorí yóre mikká zomai felaiyé. Tar baade lamar mikkáttún Mog ókkol aní aní eçé age Mondu Busidongor ikká tulí dito. Ebar zeçé zaiba zogói morogói en hoiyóre. Kessú Bangladec fárai zaito goi, kessú Mondu Busidongor mazé elaka elaka zaiyóre mani tákito. Endilla alok gorí fele. Ki ónor zoriya? Koum forok ónor zoriya, nosol forok ónor zoriya. Hódere mozlum koumore gair kanuni bábe kotol gorí gorí, mara dóra gorí gorí, zobordosti e zagattún ar e zagat, e zagattún ar e zagat, e zagattú o zagat, e zagattú e zagat lari lari ítarar buniyadi insani hókukore, hókukor systematically hélaf worzi goré. Uggúa koum ekkán zagar mazé zodi táile, ítarar hodin buniyadi insani hókuk táke. Hoduggún manúic ze honó ekkán zagar mazé táile ítarar ekkán buniyadi insani hókuk óilde fundamental human civil rights. Buniyadi insani hókuk, fundamental human being, yáto human civil rights. Manúic unor mani ekkán zagar mazé zehón táibo, ítarar hána, ítarar fina, ítarar dabai ocúd, ítarar biyaram óile elaj, tar baade ítara morile ítarare dofon gorón, zonaza foron, furede ítara furi, Hindu ókkole furi fela, Musolman ókkole zonaza foriyóre dofon gorón, tar baade biya cádi, zeto dhoilla insánor zorurot ókkol asé, basic zorurot, basic needs, inore hóde insánor buniyadi hókuk, insánor fundamental human civil rights. Hóde ínottún ki gorí fele? Marum goráite. E zagattú e zagat, e zagattú o zagat lare, eçe aró mara dóra ó goré. Tóile manúic unor hána finar honó thík nái. Biyaram, biyaram to óiboi, biyaram ene ódiyattún aró dhabol, só dhabol, 10 dhabol biyaram beci óibo. E zagattú e zagat, e zagattú larasora goille. Te biyaram cádi óile eçe mani elajó nái, dabai ocúd ó gorí no farer. tar baade hána fina hái no farer, hos fuor findi no farer, zeto dhoilla zorurot asé, zorurot ín gorí no farer. Yar baade zorurot fura gorí no farer de no farer, éçe uore aró mara dóra ó gorér. Mara dórar mazé zane mori zailé yó zargói, ene mara dóra goillé yó gorér. Zane, kiyó zane basi táker, kiyó zane mori zargói, endilla ar iya. Óde Moge Arkan Armiye hoduggún manúic e farattú e farat, e farattú e farat lari lari táikke, éçe kiyóre mari mari yó félar, kiyó mariyóre mani leng ói zargói, hañdó ói zargói, hana ói zargói. Bormar militeri yó goijjé endilla, endilla. Ibá ki goré de, systematically hélaf borzi goré de. Kiyór? Insani buniyadi hókukor. Fundamental civil rights zibá asé, human civil rights, ibár zani fúni hélaf borzi goré de. Zani fúni yíanoré ki goré? Break goré. Báñgi féle. Hóde e koumottún hoduggún manúic, hoduggún manúic maribó de yían, yíanor ekkán ki bare list goré. Mani uggúa koumoré target goijjé genocide goríbolla. Koum íbattún hodún manúic maribó, 1000 manúic maribó né, 5000 manúic maribó né, 500 maribó né, 10,000 maribó né, 1 lak maribó né, ítara agottú uggúa estimate gorí féle. Uggúa ki gorí féle? Estimate gorí uggúa list toiyar goré. Maiyafuain hodún maribó, morotfuain hodún maribó, elómdar hodún maribó, beelómi hodún maribó, tar baade mani sodor goródde endillattu hodún maribó, ailla manúic hodún maribó, endilla gorí gorí uggúa ki gorí féle, listi gorí féle. Hín tuáñrattu gom gorí buzónor dorhar. Kiyá hín already añárar uore ói giyói. Hodún moloi maijjé, hodún mastor maijjé, hodún ailla maijjé, hodún zailla maijjé, maiyafuain hodún maijjé, morotfuain hodún maijjé, hín agottú ítara uggúa estimate gorí féle. Manúic asé hodún, koum ibát, entu hodún mara foribó, hodún basai raká foribó, endilla uggúa ki goré? Estimate goré. Hitler e Yohudi beggún mari no féle. Hitler e Yohudi beci issá mari félaiyé, hom issá basai raikké. Hoduggúnore dáibolla abar mouka ó diyé. Hoduggún aijó foijjonto Jarmanir mazé asé yó. Beci issá Israilor mazé aiyóre ki ói giyé goi, abad óiye. Kintu beci issá mari yó félaiyé. Etolla hoódde targeted koumor mazé hodún manúic maribó de yían ekkán ítara agottú ki goré, list goré, yían ekkán estimate goré, dhaijjo goré. Targeted mozlum koumoré hókumotor torfottú zehón genocide goré, mozlum koum íbar manúic ókkolóre asanir sáñte siní fare fán alok ekkán ekkán marhá lagai de. Zendila yellow star and blue scarf. Yar agottún hotá yían hoó giyé, hókumote zehón mani honó uggúa koumoré target goríbo, genocide goríbolla, ítararé ekkán ki lagai dibo, marhá lagai dibo, asanir sáñte siní fare fán. Zendila Hitleror governmente, hókumote Yohudi ókkolóre yellow star dil ítarar hoóror mazé, óloidda tara. Ítarar dresor mazé óloidda tara táa foribó. Cambodiar mazé communist governmente zaráre genocide goríbo, ítararé Khmer koum, íta Khmer koumoré genocide goríbo, Khmer koumoré ki hoiyé, tuáñrattú matár mazé ekkán rumal bañdá foribó, blue scarf. Ekkán matár mazé maiyafuain ók, morotfuain ók, blue scarf ekkán bañdá foribó. Blue scarf mani boilde koum, Khmer koum íba. Forottú ítararé dóri maijjé, uitará uitararé dóri maijjé. Añárar mamalar mazé thokkenza ekbare asan, thokkenza, yai kapiya, asan. Ar añárar siyara to Mogor siyara dhoilla noóiyo, deile buzá za. Ekdiki siyara marhá mara asé, uitará to siyara ek dhoilla, gagottore ek dhoilla. Añárattú to siyara yían alada marhá mara asé. Yar baade yó ekdiki musolman siyara alok, dui lomboror mazé ki nai? Naingensa kapiya nai. Ya to yai kapiya, ya thokkenza. Yai kapiya thokkenza yían beci dhoóñr, añárar koumor beci dhoóñr hosurir bútore sobse dhoóñr hosuri óiye de yai kapiya loiye de yían. Thokkenza to zeén teén, thokkenzar mazé to uáñ leká nai, hom az hom. Yián loiyóre mani nainge nota dabi gorí no faribá, en hoi leká nái, AIKP mazé to yián leká asé. Dosa dosi yá gorí fela foittó. Manúic yá mora foittó. Yá zodi 10,000 manúic morile, e thaim mazé 1,500 manúic moittó de. Edún manúicor zanmal nuksan no óito, yá túramura zanmal nuksan óito de. Kiyá eéñtte larái gorá no forer. Zará elómdar manúic asé, ítara ekkán mocuwara goríyore mastor moloi ókkolóttun hókumotor ekkán eplai gorá foittó de. Añára AIKP no loiyum, añára edecóitta. Añáráre dile nainge nota diya foribó. E thaim mazé hókumote aitó, mastor moloi ókkolóre dóriyóre baijjaitó, dóijjaitó, sáza dito, ziyólot dito, kessú mori zaitó, kessú basi táito. Lekin mamlar ekkán soliyucon neli zaitó goi. Ze honó ekkán decór hókumote hodúggún manúicoré zur zobordosti gorí abbar ki goré, ekkán soliyucon ekkán niyalai de. Añárar une yián de no goré de no goré, decóttu furut furut neli giyé goi, manúic unore félai. Zune hókumotor loiyóre ki goré, hotábattára hoi no faribó, unore félai, furut furut neli giyé goi. Ar zará decór bútore asé, ítara suf ói giyé goi. Ítara hoódde, añára mastor, añára moloi. Añáráre kere hókumote kuli loi zaile bañl dóri loi zar. Aiyóre baijjaile bañloré baijjar. Moloi edde mastor basi zar goi. Mair háiyore morile bañl morer. Duniyait ó dhoóñr gunagar, akérator mazé yó dhoóñr gunagar óibo manúic ún. Allar nobiye hádisor mazé sáf sáf sóiyi hádisor mazé hoiyé dé ki, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Tuáñra zar zeddúr zimmadari asé, ítar zimma yíanor mutallek Allah kiyamotor din sual goríbo. Tuáñrare koum ókkole, am maincé, bañl maincé, tuáñrare moloi sáb, mastor sáb hoói hoóiyoré tuáñrare matár uore ze loi loiyóre izzot goijjé, yíanor ísab, yíanor mani tuáñra koumoré ki di giyó, tuáñrar elóm ínor koumor hédmot ki gorí giyó, yíanor kiyamotor din ísab óibo, yá ziín ór, ínor agottún lóti ze gorí nuaiyé, ínor ísab kiyamotor din óibo. Allah eri nodibo, Allah ahkamul hakimin, insáfor raza Allah. Eçé duniyair mazé oi joj ziín asé, kazi hoóde joj. Kuthor joj nái né? Chief Justice en no hoó? Chief Justice ókkolor Chief Justice Allah. Joj ókkolor Chief Judge. Ek zorra borabor mani nainsafi óiye, eri dito no, eri nodibo ínore. Ín elómdar ókkolor golotor zoriya fura koum hálak ói zagói. Añárar koum hálak ónor ek nombor wajá añárar elómdar ókkol. Zedin zeto dhoilla dolil diba do, ín kessú no haçibo eçé. Añárar elómdar ókkol bekar. Eéñtte lóti bekar, aijjó bekar. Aijjó añára ó agor zobanar mani ki, kiyór, aijjó duniyaiye forer ki, añára forir ki? Duniyaiye cíker ki, añára cíkir ki? Duniyai bodoli hottún hoçé giyé goi, añára aijjó hoçé tái giyé goi. Insán horos uor sáf óde no, insánor demak sáf ówa foré de. Insánor uottún saiyóre manúic íbaye hoddúr buzér yían buzí no fare. Manúic íbar demagor bútore ki guzorer? Karl Marx, ekzon Karl Marxe fura duniyaré dui borat gorí di félaiye, communism diyóre. Capitalism ottún eddekka capitalism ói giyé goi, Karl Marxe communism diyóre duniyaré ar eddekka gorí félaiye. Fura duniyai dui bák, ekzon Karl Marx. Ekzon. Ei yar hotá, 100-200 bosóror ze modern era, inor hotá hoóidde yá. E Karl Marx, dariye, muse, sule, háibolla bát nái. Góror doroza foijjonto besi félaiye, fuain saindore hór suor loi di no fare, endilla goribi hálotor mazé giyé goi de. Gaar mazé fura uiththé dé, kalmasottún gaat biyaram óiye dé, elac gorí no fare, dabai gorí no fare. En hálotor mazé yó kitab leikké. E kitab estemal gorí fura duniyar oddek manúic Karl Marxor mani ideology loiyóre soler. Racia, Cina hottó super power ói giyé Karl Marxor ideology loi. E Karl Marxore bidhormi ókkole ehón mani fora fuñze fán fuñzer, fora hísafe fuñzer, fuñzer, bogoban hísafe, fora hísafe fuñzer. Cinawala, zara communist, socialist zara asé ítara. Elomdar ókkole hédmote nila goré dé. Karl Marxor jisim saile modern no. Karl Marxor demak modern. Añára thári dé hóros uore saf sutura óile manúic íba modern no. Hóros uore saf sutura óite modern ówa no fore, fonno óta no fore. Thiañ, duk gorí thiañ hamaiyóre dami dami hór, saf saf hór kiniyóre findi faror, yían honó befar no. Befar óiye dé ki, main matter óiye dé demak. Tuáñr demak hoddúr kúille, buz hoddúr óiye, deepness hoddúror mazé zaiyóre foóñiccó, koumoré ki di faijjó. Englishor mazé uggúa hotá asé dé, "The educated person is the server of the nation." Zara elomdar koumor, ítara koumor hádem, koumor hédmot goróinna. Are, añárar mamalar mazé óilde tokkán za ek siyara, muk, arek óilde tokkán za, yai kepra. In Blue Star edde, Blue Scarf edde Yellow Star or ham ine gorí félar already. Hóde beci issá ítarar, yára añí tuáñrare genocide or hotá ziín hoóir, in añárar koumor mamalar mazé añí thaniyóre loi zaiddi. Beci issá añí thaniyóre loi zaiyóre buzíbolla hoóidi. Ziíne leikké ítara formula leikké dé, point leikké dé. Point inor mazé ziyánti Bormar mesal diya fore, yíanti Bormar mesal diye, ziyánti Indiyar mesal diya fore, yíanti Indiyar mesal diye, ziyánti Israilor, ziyánti Jarmanir, ziyánti zeçé zeçé, iín mesal thaniyóre ainné dé buzíbolla. Ar noóile ítara genocide or formula boyan goijjé dé. Elomdar ókkole leikké dé ítara. Iín formula, iín honó koumolla dóijja no. Zeçé zeçé genocide óibo, éçe éçe iín ki óibo? Apply óibo. Hóde beci issá ítarar dhon sompotti kobza gorí féle. Zarare genocide goríbo, target gorí félaiyé, beci issá genocide zara goróinna asé ítara, zarare genocide goríbo ítara ki goríbo? Dhon sompotti, dhon doulot kobza gorí félaibo. Zaga, zobin, thiañ, foicá, duan, fari, gór, duar, dhon sompotti ki goríbo? Kobza goríbo. Añárare beci kobza no goré né? Bormar hókumote musolmanor beci kobza no goré né? Zaga zobin hoó, gór duar hoó, thiañ foicá hoó, kobza no goré dé ki asé? Mosjid madrasa hoó. Hóde bas thaimot ítarare alok gorí ekkán cóñço zagat thaith gorí raké. Zeénlla niki Aikkafor mazé raikké. Ikkattú fura Aikkafottún musolmanoré loi zai, thaunor baáre loi zai, ek zagar mazé thaith goríyore raikké, refugee banai. Endilla thaith goríyore raké. Iín oñttú ítara goijjíl dé, Jarmani ola Yohudi ókkolore goijjíl, ya Yohudi ókkole Israilor mazé Folostini ókkolore gorér. Fura Folostinottún mani manúic kedai aní zobin beggín hái Folostinor Gazar mazé aníyore ek zagar mazé uzani mas ozai fana ozaiyore diyé theliyore. Añárare zendilla Arkanor mazé gorér. Are elomdar ókkolor hondilla hédmot. Ítara iín ebbe direct hodin mehénnot goijjé fán lager iín. Zeçé zeçé wakiya óiye éçe hondilla deep research goríyore mani iín leikké. Hondilla mani tireless mehénnot goríyore mani iín leikké ítara. Iín zanor uore kélai kélaiyore reporter ókkole, zeçé zeçé genocide ó, zeçé zeçé lorai tarai sole, éçe zanor uore kélai, éçe hoto reporter, hoto mani news ola mori zargói. Yar baade yó report iín loi loiyore, óre di diyore mani hóbor hoó ba, lekóinna ókkolore der, foróinna ókkolore der, fúnoinna ókkolore der, mediare der. Yá to concentration camp ot loi zai, loizaiyóre golai de. Concentration camp, ekká hum mazé ziyé de endilla. Concentration camp or mazé loizaiyóre golai de. Indiaye Assamor mazé concentration camp banai raikké. Bangali Musolmane hoiyóre Assamor mazé 10 lak Musolman ókkolore ki goijjé? Turamura Hindu asé, Hindu ókkolore niyalai féle abar Musolman ókkolore ere rakí dir. 10 lak manúic Bangali hoiyóre concentration camp or mazé loizaiyóre golai diyé. Concentration camp hare hoó, inore detention camp hoó. Detention mane to ene dóriyóre loizon goi. Dóriyóre loizai golai de camp yíanore detention camp hoó, yíanor asól nam óilde ki concentration camp. Concentration camp hare hoó hoilé, a place where a large number of people, especially political prisoners or members of persecuted minorities, are deliberately imprisoned in a relatively small area with inadequate facilities, sometimes to provide forced labor or to avoid mass execution. Political prisoner zara asé, political siyasi leader ókkol dóri dóri loi zagói. Zeilla niki illegal manúic goille hoiyóre mani, zeilla niki añáráre Arkanor mazé gorér, Indiar mazé Assamor unore gorér, e Folostini ókkolore Israele gorér, yar age mani oi Hitler government e Yohudi ókkolore goijjé. In illegal manúic hoi dóri loi zargói, political manúic, political leader, itara hókumotor mukálef ham gorér hoi dóri loi zaiyóre ek zagar mazé ki goijjé, zoma gorí raikké. Ebbere gór baindí de ziyólo to, ziyólo no, ekkán dhoóñr gorí boundary di, ére bútore ki gorí golai diyé loi zaiyóre. Ére bútore itarare limited, limited mani ebbere hom hána, limited hána fina der. Eddúr hóbor asé de, Indiar mazé ziyán niki Assamor mazé concentration camp asé, ére dóriyóre golai félaiye de, ére bútore bout kiyór ek family r mazé dui sair fañs zon asé, fañs zonor mazé dui zon ére goillé tin zon baáre táki giyói. Bútore góli giyé goi de, íba mori giyé goi de, íte mori giyé goi de, baáror gune hoi no fare, baáror gunor hóbor no hoó fulice. Ére zara fulic guard asé, ítara mori giyé de íba, ei ikká furai giyé goi, íbare ére zeén gorí gañraiyé gañraiyé, furile furiyé, zeén goijjé goijjé eri, baáror gune hóbor no hoó. Egana guccí baár kúle zun asé une. E Assamot, Assamor hotá. Tóile endilla concentration camp mazé loi zaiyóre ki goré? Golai de. Hóde yáto kahássali ola mora zagat loi zai, uáicca tiráicca rakí mari féle. Kahássali mora zagat, concentration camp or mazé loi zaiyóre golai diya ek dhoilla. Arek dhoilla asé hondilla, ebbe elakar mazé ziín niki mora zaga, zeçé kéti hól ó no, zeçé faní hañzi yó nái, hodin Sahara, desert hodin gín nái, mora zaga, desert. Arob decór mazé beci desert ókkol. Mora zaga zeçé faní yó nái, faár forbot ó nái, zongol ó nái, tarfore kéti hól ó gorí no fare, balur moidan ke moidan. India tindiyar mazé, Rajistán Tajistánor mazé registán ziín hoór iín, Arob decór mazé morubúmi, desert ziín asé, Sahara, Afrikar mazé ze Aljeria Taljeria loi zeén boro Sahara asé, cúde baluwe balu. Endilla zagar mazé loi zaiyóre félai de. Eçe hái no fari, loi no fari, uáicca, tiráicca, ki gorí zagói? Manúic une ene ikká mori zagói. Ha ha. Hóde itarare zani fúni resource ókkolottu mahárum gorí féle, tortibor sáñte ekkán baade ekkán gorí gorí koum íbare borbad yáto tobá gorí féle. Resource mani, resource, Arobir mazé resource or Arobi óiye de masdar. Masdar. Resource mani tuñí ze zagattún hána fina faiba, tuáñlla hána fina ze zagattún aiyér, hos ze zagattún aiyér, dabai ocúd ze zagattún aiyér, zaga yíanor nam óiye de resource. Yían meçittú niyolile niyolok, kéti hóla óileyo ók, Mail industry óile ók, yáto bizines óile ók, ze torika loiyóre zinis ín fa za, torika yíanor nam óiye de resource. Resource bon gorí di. Kéti hóla zaga óile kéti hóla gorónan bon gorí dibo. Bizines sodori gorónor mamela óile sodori gora bondo gorí dibo. Sodori gora bondo gorí dile ebar sodori zoriya tuñí ziín hána fina, hoó suó, dabai ocúd for ín bondo ói giyé goi. Kéti hóla bon gorí dile kintu ziín niki torhari, bát, soil, dán, soil niyoler ín bondo ói giyé goi. Mas, mas sónor zaga, hal, bil, foóir, ín bon gorí dibo, mas sái no faribá. Ín óilde resource. Ze zagattún aiyé toiyar óiyore insánor estemal goré de zinis, zaga ín, mamela ínor nam óiye de resource. Resource bon gorí di. Hode, tortibor sáñte ekkán bade ekkán, systematically, ibare systematically, chronologically, systematically óilde line gorí, ekkán bade ekkán line gorí, bas gorí, line gorí. Chronologically mani óilde ekkán goríbo, yar bade arekkán goríbo, yar bade arekkán goríbo. Systematically, chronologically, line gorí, ekkánor bade ekkán. Engori gorí ore koum ibare ki gorí fele? Ekkubare ki gorí fele? Borbad, tobah, ekkubare mani destroyed. Tobah borbad gorí fele. Ibar manúic zodi kiyó basíyo táke, iba basí tákiyóre ar faida nái. Iba ekkubare bekar ói zagói. Uggúa manúicottú zodi paralysis ói zagói, manúic iba zane basí asé, lekin ibar body paralyzed. Body zehón paralyze óiye, manúic iba ar ham horos gorí no farer, hotábattára hoói no farer, lori sori no farer, iba basí táki ar faida nái. Iba paralyzed ói giyé goi, paralysis ói giyé goi manúic ibattún. Añárar éñtte, añárar gura gura táite boiyare maijjé en hoitó. Tóile uggúa koumoré zehón endilla resource ottú mahárum gorí felaibó, eçé zeto dhoilla hoiyé cín zehón beggún goríbo, yar bade koum iba ki ói zaibó? Paralyzed ói zaibó goi. Koum ibattú paralysis óiye de endilla ói zaibó goi. Koum iba basí táki bade ar ki nái? Faida nái. Kissú gorí no faribó, bekar ói giyé koum iba. Paralysis óiye de endilla manúicor dhoilla ói zaibó, boiyare maijjé de manúicor dhoilla. Mani iba boiyare maijja koum ói giyé goi. Hode aró ki goré? Zobordosti, zobordosti fuain uwa bon gorí di. Fuain biyai no faribá. Biya gorá loiyóre hodin toñca goilló Arkanor mazé musolman ókkolore. E biyar mamela ín loiyóre ofisot zaiyóre eçe bóle bout maiyafuaindóre abar rape ó gorí felaiyé ofisar ókkole. Biya goitté hodin kothinai gorí felailó. Yar bade fuain uggúa biya foribó, duwá biya foribó, biyai no faribá, biya duwá gorí no faribá, biya goitté tuáñr bos eto din uwa foribó, en uwa foribó, on uwa foribó, hoto dhoilla kanun. Fuain uwa bon gorí de, zobordosti fuain uwai no faribá en hoiyóre. Ar fuain zodi feçot ói zagói, feçot mari felai, koum ibar mustokbel hótom gorí di. Fua uwai no faribó hoiyóre foila hókum gorí dibó. Yar baade yó fua zodi ói gile goi, fua ibare feçor mazé mari felaibó. Feçor mazé mari felaibó, injekcon maribó, tablet hábai dibó. Fuain óito no don, fuain mar feçottún baáre aito no don, yáte óito no don, yían óiye de ki, koum ibar future, ibar mustokbel hótom gorí don. Next generation zene ar no uçé. Fistán, fistán hoó de mane ek fistán, dui fistán. Aiyónor fistán íba zeén ar nuaiyé. Eddúror mazé koum íba zeén hótom ói zagói. Zehón fuain, manúic uggúattu zehón fuain nuaibó, te manúic íba morilé íbar gucthí yían to hótom. Íbar hándan hótom. Tóile koum ókkolottu zehón ar fuain óito nodibó, koum unor manúic zun asé mori gilé goi, koum íba yían to hótom. Etolla hoó de koumor mustokbel ki gorí fele? Hótom gorí de. Yían tulóti genocide cúru óiye hoó de. Yían tulóti genocidal massacre cúru ói zagói. Beggín. Añí English fori diyum de, eçe aró buzíba. Agottú mani hoi felaile, forottú forile ekkána beci buza za. Are hoódde solution, solution ín hona añárar Bormar mazé eçé ibá solution hoiyé de ín UN or hotá. UN or force don, UN or military don, endilla genocide óile mani UN or force ókkol ready rakón, genocide goré de ítararé maron, dóron, rukón. Te eçé ekkán zinis asé, UN or torfóttun ration taition de de, manúicoré rescue goré de, endilla uggúa group toiyar rakón. Manúic ze zagar mazé genocide ór e zagattún zará basiyóre aái fare, ítara dáiyore aái zaibói to, ítararé receive goríbolla, ítararé hána fina dibolla, ítararé dabai ocúd dibolla, endilla uggúa group toiyar rakón. Ar baki ziín niki eçé UN or mani military force ziín hoór ín honó Bormar mazé apply no óibo ín. Bormar mazé honó ín apply no óibo yó. Bormar mazé apply óite becittú beci Sina Russia re dóille, Sina Russia ye zodi endilla sap tap dile yá uggúa alok hotá. Tóile añí English or mazé yó fori fúnai di, short goríyore. Persecution victims are identified and separated out because of their national, ethnic, racial, or religious identity. The victim group's most basic human rights are systematically violated through extrajudicial killings, torture, and forced displacement. E zagat to zagat lari fele diba. That lists are drawn up in state-sponsored genocide. Members of victims groups may be forced to wear identifying symbols. Their property is often expropriated. Sometimes they are segregated into ghettos, deported to concentration camps, or confined to a famine-struck region and starved. They are deliberately deprived of resources such as water or food in order to slowly destroy the group. Programs are implemented to prevent procreation through forced sterilization or abortions. Children are forcibly taken from their parents, genocidal massacre begin. Eddúr gile goi, already genocide cúru ói giyé goi. Assalamu alaikum.